Эпӗ ӗненместӗп, Чӑваш наци телевиденийӗ 2 ҫул ҫеҫ тултарать тенине. Мӗншӗн тесессӗн вот халь мана вӑл тахҫанах пулнӑ пек туйӑнать Чӑваш наци телевиденийӗ. Юлашки вӑхӑтра хам та тачӑ ҫыхӑну тытатӑп Чӑваш наци телевиденийӗпе. Савӑнсах эпне пӑхатӑп. Ман куҫ умӗнчех наци телевиденийӗ ура ҫине тӑрса пырать, вӑйланса, йӑл илсе пырать. Халӑха та ытларах вӑл килӗшме пуҫласа пырать. Тӳрех, паллах, вӑл вӑйлӑ, хӑватлӑ телевидени пулса тӑраймасть. Кирек ачана та вӑхӑт кирлӗ ӳссе ҫитмешкӗн, ура ҫине тӑмашкӑн. Эпӗ савӑнатӑп пирӗн халӑхӑн ҫӗнӗ телевидени, наци телевиденийӗ пурришӗн. Эпӗ саламлатӑп ҫак телевиденинче ӗҫлекен ҫынсене. Эпӗ час-часах унта пулатӑп, студире пулатӑп. Чӑннипех те хастар ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ наци телевиденинче. Вӗсем ҫунса тӑраҫҫӗ, вӗсем чӑваш халӑхне кирлӗ, Чӑваш Республикине кирлӗ программӑсем, передачӑсем тӑвасшӑн. Ҫавӑнпа та Турӑ пулӑшса пытӑр сире те, пире те.